Point no khe spo gari siya khe no ha khe ai bwrwi rok sao na khe spo phiya borok ba khe Premlal song zonal chairman Upanagar ni ADC ni zonal chairman Premlal Molsom borok si khe borok spo spo hwnkhe khe kunui kapho khe tre keno siniya Premlal Molsom to siniyo chung jun se nuk tong khe. Khe sini khe akhe no to ha mairok chani to khe tabo Charubala Tripura dara biyar khaksa sunungnai de. Hinkhe nwng siya nwng lai sidi phaidi phaidi hinjago Premlal Molsom bai. Khe ang pho biyar rok kisa nungwi khe tha ta nung ha. Nung khe sao ta bong to prothom to phiya kho ulo 1-2 ghonta pore khe bong kisan thing kisan thing bong lau lau e nung na biyar rok kut rok. Lau nung khe chung phano nung chung khe biyar rok khe borok kut nung. Hinkhe nung khe bung onekta kok rok saha, bung party ni kok bo saha, bung chairman, zonal chairman tongye, onek jon tender rok kasoye, tender rok kaso pho rang pho riya. Sudu ang zonal chairman se mung, mungsa se bumung, mung hinwi sao na khe. Onek jon Kiba song, Ongsa, Raju Choron Sorono rang baklai chao, hinwi sao na khe. Khe age ang gunda se hinwi sao. Gunda so bung, mane gunda bolte blungrok so bung, 2 bosor khe bai pho, TSR bai kokma se khunjur ni lai thango bung. Bai khe si sao na khe. Tamgoi, tamgoi bulai lai khe borok, horomi horo. Khe ek loge obo nogo nung na koi, nung khe Choron Bala pho tong na khe, Choron Bala pho to ek loge nung lai o, Choron Bala ang ain dara khe da nung lai na khe, nung lai khe bung Choron Bala khe thei tha nung maya bung chu tha. Chu thang khe tre keha room o chu ha. Chu khe aini bachwi bo thang nai ha. Khe ba no bini obosta jemon ma ta ha. Phei ma ha na kobong khe. Phei no chu ha khe klotwi rok no ha rok khe bono doka lock khe khui kha. Bondo khe amni chitkari riya. Khe lock khe khui khe. Khe bung khe Choron Bala bro tha, bro tha sro rutuk tong bung. Chu ha bung le. Bung le chu ha bono le tak sasti. Khe tho. Ano pho pal se ha. Thot ang thaya thaya sa. Khe Michael pha ang ata bachwi suno twi nang ye. Naituk ha. Naitukma se khe sosa ding sa. Khe Choron Bala phano bacha yang le bacha ma yang le phe ha. Hinkhe uchi phailai ha pho. Phailai khe ata bachoi khe Premlal Molsom thango na khe sani. Sani thang khe abo se bung pho bacha ya khe bachoi song ata songmo sa na khe. Bung le chua tele tak sasti hinkhe pa no phai pai no doka pho lock khe khe na khe. Lock bolte khe so chitkari riya. Khe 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 Michael pha ata bai Premlal Molsom khe stoi tong ha. Khe bachoi khe abo nungma jaga aro jaga o ha ha na khe. Khe abo tong so na khe. Khe tong so khe borok khe stoi pai khe ata khe ha ha na khe. Ha khe hai ni pale borok tha lai chukhe sung so na khe. Sung so ma se hai ri ai pal ba ta pal stoi lai tongmo sli. Hinkhe ri borok tha tang ta nai borok tha tang nai ni garong khe bung doka ha soi twi tongmo ha soi mani bag khe ye. Aro de haphi tha tei jaga o de tei borok aro thang samo jaga de haphi ha bung doka khulogwi na hana khe. Doka khulogwi nai khe mane kombol chumsok lai tong pho borok. Khe bwrwi to siya hin sao ari phano bung le chumsok tong khe, kombol wa khusaye bo khe akhilung ya sir, bo khe sir hinwi na khe Premlal Molsom sir akhilung ya hin bak sosa pho. Ang loge bo chuke chumaio naki ni pal pho tomle gari bai thangmaio. Hin sana ya ta khe. Abo se akhe sosa khe, sosa khe lat there gra pho. Da kari lat there ana khe yakung bai. Ang pore khe bel stro ye buha khe khunju na ha. Khe tre ba buni mukhe current du nang tha, nang yang tha bini thik. Aswk pore khe abo to ang atani statement se, mane bung nukmon se ang to nukya le khe. Bung bulaimoni statement se abo to. Tei bo sa le bung, ata sa le. Khe aboni pore khe ang to borok akhe wnglai tongmo siya. Khe bung chomoskar khe bulai thangmo khe amo khnai khamo nogo phai ha. Nogo phai khe borok bulai tongmo siya khe phai khe baire bai khlai Premlal Molsom le nuksi nong khna. Baire bai khlai ano ring ha na koi. O Delvin pha, Delvin phai ring ha. Ring khe mani ring phiya. Khe mungha gothona bwskang wngya nuk bai khe chap bai khe tre mungha bo kwrwi kha khe phai ha. Phaimo se, "Oi, ma khe ang bwrwi no sa thangnai ni gadi mungha suk da ha." Khe ang start ya khe spo phe oro murder chot tei Premlal Molsom tma wngya hi ang khe sa aswk khe khai ha borok. Khe rok tei khe re ni bo khe gari kachol khai thang borok. Jota juto bera khai thang. Tei masa sob tongmani. Na? Bini logi sob tongmani. Sanjit Debbarma, tei Santipara o tongo TSR khe pho. Gari abo Sanjit Debbarma.